Tişört A7 yanımda ERA7. Sorun yok kayacağız 2 kelam edip. Hatam bella hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona y***a7. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Pis senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip senle bir sigara yaksan. Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen, etkileyici tas kafalı bir dız. Dedim bu nasıl kız?